Tá an ghfuil go leor go ré de gine ar níos céanna lumsa ó híb síl social duide ar 9 te go leor imachtaí ar siúil sa Cultarland in san dreihead gáil sa bh grachtain rudí mar sin bíon ceol chu amachthreachta agus grúpa ionta bríomhar géal óga in sa chathair seo agus bulann siad le chéala go réalta hísings na títhe taibharne hís Lárabhála agus bíon géalaí go leir agus le chluisteil. Taobh an scóil ní anam beidir ag peile lorm Ghaeilge le coppla daoine nó rud ag mar sin ach níl aláin rud é le Johnú ag ceantar seogam. Tá lánam de Ghaeilge le fáil tá an ógras agus clubáige James ag Ghaeilge. Bé me glós na cardí Ghaeilge agus nuair te ag peil Ghaeilge bé me glós Ghaeilge. Agus mé gobar sa Cultarland tá go leor rudaí ar siúltar Ghaeilge tá yoga agus bíns rangana fiú rangana Francíise trí Ghaeilge agus rudaí den sort sin, so sílim go bhfuil maithí san rudaí a bheith trí Ghaeilge againn. Tá téim gúdí an ógus gach seachtainna. Is grálam an ógus mar is mailam haint. Dhéanam muid trénaid tríomhán na Ghaeilge agus tá cuman óga na Ghaeilge na daoine thar finíos grúpa sugamsa agus dhéanam muid chuid mar ruí mai sin thuiristí agus ruí an tríomhán na Ghaeilge freisin. Tá le cuman óig agus aithna tá ceantar agus ruí mar sin. Tá chuid mhór tá scóil chláirseach an an ggéhan agus tá an rud ar fád tríomhán na Ghaeilge agus tá ógógras agus chuid mhór foran sporting Ghaeilge fásta. Níl mór an seo líana. Tá coppla rud le Johnny a cheantar mar hampla ragan na Ghaeilge ach bhfuilm níos mó ragan na Ghaeilge a cheantar mar níl siad go leor ragna i mháil agus sílim ghfuil sé fíor táhaachta do antseanga.